Kita tak ada kereta. Kereta tu masuk dari sana apa? Pajero. Baiklah. Jangan tengok kan. Masuk ke parking ke apa? Masya Allah. Apa jadi pening nombor ni? Masuk tong nombor ni. Ada? Nombor tong ke apa? Tak ada? Kereta tak ada? Kita keluar pun. Ada apa? Confirm ada. Nampak? Telefon juga. Atau kamu orang saja yang buka. Ya, geri. Sekarang geri. Tak apa, tak apa. Dekat Acik, mana Acik? Dua. Acik dulu. Ya. Acik yang hampir 7 tak masalah. Rosak tu mana lampu. Okey. Dia beritahu kita kereta baik. Allahumma hamdana bil Qur'an wa ta'alhu lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina 'alimna minhu ma jahilna. Warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين اللهم امين يا رب العالمين. وبعد قال tetaplah kamu tetaplah dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah beserta dengan mereka yang berbuat baik kepada orang lain, dan Allah menjanjikan ganjaran kerana ini, dan Allah menjanjikan ganjaran kerana ini seperti firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, idhum 'alaiha qu'ud, ayat 6 surah 85. Ketika mereka duduk di sekitarnya, Allah akan kasih kepada kamu kerana kebaikan ini seperti firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin, ayat 133 surah 3. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada syurga yang luas seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Oleh itu, kesabaran adalah sumber semua kebaikan dan keselamatan dalam dunia ini dan di akhirat. Dan melalui ini si mukmin meningkat naik ke taraf keadaan yang berserah
dengan sukarela kepada Allah dan menyesuaikan dirinya dengan lakuan Allah, dan kemudian itu mencapai keadaan tenggelam atau fana dalam lakuan Allah. Dan ini adalah peringkat atau keadaan badaliyat atau ghaibat. Badaliyat atau ghaibat. Oleh itu, bersungguh-sungguhlah mencapai peringkat ini supaya kamu tidak terhina dalam dunia ini dan di akhirat kelak, supaya kamu tidak terhina di dalam dunia ini dan di akhirat kelak, dan supaya kamu tidak kehilangan kebaikan dan kenikmatan ini. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-31. Jadi kita sambung kemarin. Jadi pengajian kita kemarin berakhir dengan tetaplah kamu dalam kesabaran beserta dengan mereka yang menyerahkan dirinya kepada Allah, gitu kan? Rasanya tidak perlu ulas semula, jelas sudah betapa pentingnya kita membina sifat sabar dalam diri kita. Apalagi kita faham sudah, rupa-rupanya sabar itu menjadi kunci kepada tegaknya agama di dalam diri kita. Menjadi kunci, menjadi kunci kepada tegaknya agama di dalam diri kita, dan menjadi sebab kepada Allah Subhanahu wa taala menerima kita, kan? Dan kemudiannya kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila kita sebut menjadi sebab, nah itu yang menjadi penting, kan? Menjadi sebab kepada agama tertegak dalam diri kita, itu yang pertama. Sabar. Sebab kepada Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita, itu yang kedua. Sabar. Sebab kepada sempurna hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah itu yang ketiga. Jadi keseluruhan yang kita sebutkan itu kuncinya adalah sabar. Dan sabar itu pemahamannya jelas. Dan nantinya kita akan berdepan temurun sendiri akan berdepan dengan kehidupan yang menuntut kita sabar. Untuk penjelasan supaya kita tidak keliru, nak ulangnya. Sabar ada dua keadaan. Satu, sabar untuk melakukan taat. Nah, jadi apa saja yang berlaku nantinya dalam kehidupanmu, dalam kehidupan kita, terkait dengan taat. Dan yang keduanya, sabar terhadap meninggalkan maksiat, kan? Nah, hidup kita tidak akan lari dari dua hal itu. Sama ada kita terlibat atau tidak terlibat, itu satu hal. Tetapi kita tidak akan lari dari yang namanya taat dan yang namanya maksiat. Tidak akan lari. Hidup dari awal kita ajar sudah. Ini gambaran hidup. Aku tidak akan lari daripada dua perkara, taat, maksiat. Betul kan? Faham kan? Sama ada kau melakukan taat ataupun kau melakukan maksiat. Nah, mungkin nanti kita akan berdepan dengan taat pun taat, maksiat pun maksiat juga. Contoh macam orang sekarang, kan? Taat pada dia, sembahyang, puasa, taat saja. Jalan depan orang pun bagus juga.
Islamnya bagus, imannya itu kita tidak tahu, itu urusan dia dengan Allah SWT. Tapi yang diam dia pergi belakang kedai buat ekor-ekor, kan? Diam-diam dia pergi dating bar, belakang payah, kan? Macam-macam lagi, kan? Nah, jadi seolah-olah mungkin 60% taat, 40% maksiat, mungkin begitu, atau 50% taat, 50% maksiat, mungkin begitu, ya kan? Nah, apapun yang kita sebutkan faktanya di sini adalah tertolak, adalah batil. Kenapa? Berdasarkan kepada firman Allah, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. Boleh ajar sudah ini. Jangan kau campur adukkan dalam hidup ini, campur adukkan. 60% taat, 40% saja boleh bikin maksiat. Itu campur aduk. Apalagi 50-50. Nah, itu juga maksudnya adalah campur aduk di antara taat dengan maksiat. Faham tak? Nah, batil. Nah, timbul soalan, macam mana orang itu dia mau baik, dia mau taat tapi masih lagi terlibat dengan maksiat. Nah, itu tertakluk kepada niatnya. Jelas kan? Jelas ya? Tertakluk kepada niatnya. Okey, dia sekarang berada di dalam taat 60%, maksiatnya 40%, atau mungkin lebih, Pak. Mungkin dia taatnya cuma 40% saja. Mungkin. Dan maksiatnya 60%. Faham tak? Ini satu sisi pandang. Boleh nampak? Berarti taatnya sikit saja, maksiatnya yang banyak. Nah, sekarang kedudukan orang ini macam mana? Nah, di situ bilang tadi, selama ada niat. Niat ya, paham tak? Kita belajar sudah itu. Niat artinya pegangan hati, ya kan? Selama ada niat untuk taat, maka mudah-mudahan dia mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dia mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala untuk mencapai kebaikan 100%. Dia faham tak? Nampak itu? Jadi ini keadaan hidup, ya, yang mungkin nantinya berlaku gini sama ada orang lain maupun kita sendiri. Ini keadaannya akan berlaku. Kan? Kalau ikut taat berarti hilang maksiat, kan? Nah, kalau kau taat berarti hilang maksiat. Hilang sudah maksiat dalam hidupmu. Nah, hidupmu taat saja. Jelas tak? Atau kau maksiat berarti hilang taat. Itu kehidupan. Yang bilang tadi sudah tidak boleh campur aduk di antara taat dengan maksiat. Tidak boleh. Kalau kau taat, nak taat. Kalau kau maksiat, maksiat. Faham tak? Nah, apabila dibawa kepada perbandingan diri kita, nah mungkin ini yang akan berlaku, keadaan ini. Nah, ini satu keadaan ya, ini satu keadaan. Taatnya 60%, maksiatnya 40%. Itu keadaan. Ada yang 50% taat, 50% tidak taat. Ada yang 40% taat, 60% maksiat misalnya. Kan? Atau mungkin kecil-kecil daripada itu, tiga-tiga itu. Nah, di sana para ulama sepakat mengatakan, oleh kerana tidak ada manusia yang datang dengan baik. Dengan adakah manusia yang datang dengan baik? Kamu orang pun jahat-jahat semua. Juga tidak berani mengaku. Nah, mau boleh cerita kamu orang punya jahat kan? Sebelum kamu orang datang, kamu orang datang dulu. Mau kau boleh cerita? Tidak mau, betul? Dan tidak mau bayar wali per 2 ringgit seorang. Kamu orang mau tak? Mau boleh cerita? Kamu orang punya cerita? Oh, mau dia orang punya cerita? Kamu mau dia orang punya cerita? Kamu orang punya cerita? Tidak mau? Walid seorang ayah yang adil. Tahu tak? Cerita Sheila, tahu saja semua Walid.
Mau ceritakan? Dia tidak mau kau ni melampau ni. Cerita yang tidak ada, cerita Sofia saja. Nanti kita ambil cerita dari mamanya. Ayah. Bolehkah Sofia? Bolehkah? Nanti keluar bercerita. Oh malas dia di rumah, asyik main kucing dia bilang. Nah itu sebagian dari cerita. Mungkin kan? Paham tak? Nah kesimpulannya, tidak ada semua orang datang daripada 100% taat. Melainkan baginda Nabi kita SAW. Jelas ya? Nah yang lain-lain itu ada kesilapan-kesilapan tertentu yang mempengaruhi ratusan taat dan maksiat dalam kehidupan. Nah maksiat itu sendiri maknanya umum. Faham tak? Maknanya terlalu umum. Nah kau faham maksiat itu apa? Ini maksiat itu apa? Kapal-kapal. Itu saja kau faham. Lagi, maksiat itu apa? Lagi, kau pun tidak faham jelas. Maksiat itu apa istilah? Apa itu? Sama dengan zina. Nah, zina tidak betul kan? Nah, kau pun tidak betul. Maksiat itu apa Makcik Daya? Ya, Makcik Daya yang sedang bercakap dengan Ustaz ni Makcik Daya. Yang belakang itu bukan. Jangan tengok. Ya, tanya Makcik Daya. Pertanyaan maksiat itu apa? Kira nak apa ni? Soalan yang mudah saja Makcik Daya. Maksiat itu apa? Ini soalan cara kampung, Ada orang boleh terjemah siang? Terjemah siang? Kita terjemah siang? Tak nak beli, tak nak beli tak apa ya. Maksiat itu apa? Makcik Daya jangan cakap Vietnam. Tak faham, jam kami tak faham Vietnam, kami tak faham. Tak tahu lagi. Siapa tahu maksiat itu apa? Makcik Daya pun tak boleh nak jawab. Maksiat itu apa? Makcik Daya hijau? Tak boleh? Larangan yang bersanggah dengan Allah. Boleh mau macam itu. Boleh ajar sudah semua orang. Ya kan? Maksiat itu apa? Kemudian apa implikasinya? Keadaannya apa? Orang saja tidak ingat. Lepas itu merepek-repek saja. Kau ingat kan, Fas? Dia ingat, Fas. Betul kan, Fas kan? Kau ingat kan? Tidak juga? Sama saja. Boleh tidak ajar kan? Ya. Sofia, boleh sudah ajar kan? Sudah kan? Nah, kenapa kamu orang jadi kawan kabut saja? Ketum balik, ketum. Makcik Daya kata, jangan nak jawapan lala tu, pala tak ada nak pi. Bukan. Makcik Daya terkejut sebenarnya. Makcik Daya terkejut. Benda ni dia semua kena ada dalam kepala ni. Tidak kan? Tak perlu kita terkejut. Semua kena ada dalam kepala kita. Semua biasa saja. Macam tu. Baik. Taat. Maknanya apa? Taat itu apa? Boleh kan? Taat kita tahu apa, maksiat kita tahu apa. Artinya kita masuk ke dalam padang kehidupan dengan keadaan kita tahu yang namanya maksiat itu apa, yang namanya taat itu apa.
nak masuk dalam padang kehidupan, ini kita katakan ini padang kehidupan. Kita nak masuk macam mana? Dalam keadaan kita sendiri pun tak tahu taat itu apa, maksiat itu apa. Kita nak masuk macam mana? Mungkin saja kita akan jadi golongan ini 50-50. Atau mungkin saja kita lagi besar daripada keadaan itu. Kita terlibat dengan maksiat keseluruhannya. Kita pun tak tahu macam maksiat. Faham tak? Nah, ini situasi. Jadi sebab itu dasar penting kita kena faham taat itu apa, maksiat itu apa. Mudah saja. Jadi Makcik Ija tadi jawab satu jawapan yang ikut skill yang boleh pengajar sudah. Kan? Ikut struktur yang boleh pengajar sudah. Nah, itu sangat bagus. Nah, paling tidak maksiat itu adalah sebarang bentuk percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu paling simple. Kan? Sebarang bentuk percanggahan, sama ada melalui rohaniahnya, akal dan hati, maupun melalui jasmaniahnya, tingkah laku. Nah, memadai begitu. Apalagi kalau seperti Makcik Ija jawab tadi, dengan keadaannya, walaupun sedikit saja Makcik Ija jawab, tapi boleh faham sudah, dia ingat strukturnya, keadaannya, istilahnya, keadaannya, implikasinya, kan? Jelaskah? Nah, oleh mau begitu. Baru nanti kamu orang tentang kitab besar 5 kitab di depan, kamu orang faham saja semuanya. Jelas kan? Nah, itu dasar. Okey. Jadi Makcik Daya, jangan sampai saya kita ilmu makan nasi. Dia bukan nak jawapan la tu, tapi jawapan dah ada, lama dah. Kan? Okey. Balik kepada kita tadi. Jadi tidak mungkin kita akan berada, tidak mungkin manusia biasa akan berada dalam keadaan 100% taat. Tidak mungkin. Kecuali baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Gitu kan? Jelas kan? Nah, berarti ada saja kita kesalahan-kesalahan kan yang status umum kita sebut tadi maksiat, ada saja yang akan menjadikan kita mungkin 60% taat, 40% maksiat. Mungkin begitu. Kan? Ataupun 50%, ataupun begitu keadaan. Nah, di sana Rahman dan Rahim Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada manusia yang bukan ada manusia, bahkan semua manusia selain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkeadaan seperti yang kita sebutkan ini. Para ulama bilang selama mana ada niat untuk taat, selama mana ada niat untuk taat, nah, Allah Subhanahu wa taala menerima. Nah, itu rahmat Allah Subhanahu wa taala berkata kita. Ya kan? Berbanding umat-umat terdahulu. Nah, kaum maksiat saja hancur. Ya kan? Kaum maksiat saja dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala terus. Nah, ini para ulama sebahagian daripada kelebihan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, okey, fahamkah sekarang sudah? Okey ya? Jadi kita lanjutkan. Kata musannif, tetaplah dalam kesabaran. Nah, ayat ulang itu. Di atas pun sama saja ayatnya. Tetaplah dalam kesabaran. Nah, artinya jangan kita buang kesabaran itu. Okay? Nah, kalau kesabaran kita bagus sudah, kita faham sabar itu apa, kan? Implikasinya apa, keadaannya apa, kita faham sudah. Nah, dan bertawakal kepada Allah. Kemudian kau bertawakal kepada Allah. Nah, tawakal kita pakai makna yang selalu kita sebut. Apa makna tawakal? Ingatkah? Mizi apa makna tawakal ni yang selalu boleh sebut? Aku tengok belakang buat apa? Ya, mudah saja kan? Nah, hubungkan dirimu dengan Allah. Jadi tetaplah dalam keadaan, dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan kau sabar, ya, sabarmu bagus, tapi kau tidak berhubungan dengan Allah, nantinya sabarmu akan hancur. Karena sabar itu terkait langsung dengan hak Allah Subhanahu wa taala.
kan? Macam mana boleh bilang terkait langsung dengan hak Allah SWT? Itu pertanyaan yang mungkin lucu. Bahkan pertanyaan itu sudah ada di kalangan para ulama terdahulu dalam soal ini. Nah, jawapannya, apakah Allah tidak sabar kepadamu sedangkan kau maksiat saja? Itu jawaban diberikan oleh para ulama. Pandang diri kita, apakah Allah tidak sabar kepadamu sedangkan kau maksiat saja? Gitu kan? Sedangkan kau bersalah saja, sedangkan kau berdosa saja, sedangkan kau bercanggah saja dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah tidak menghukummu, bahkan terus memberimu rezeki, hidup sampai sekarang misalnya. Apakah Allah tidak bersabar kepadamu? Itu pertanyaan. Nah, sebab itu sifat sabar ini terkait langsung dengan Allah Subhanahu wa taala dan menjadikannya satu sifat yang kemarin kita bincang sudah, tidak ada batasan ganjaran. Kenapa? Karena ia langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan sesungguhnya Allah lah yang maha bersabar ke atas kita hamba. Macam-macam kerana khususnya manusia dan jin. Khususnya, kan? Khususnya manusia dan jin macam-macam kerana. Nah, Allah sabar saja. Terus menerus kasih kita rezeki. Dengan sila, paham tak? Dan sabar Allah Subhanahu wa taala itu terkait dengan sifatnya Rahman Rahim. Jelas? Sampai-sampai kita bilang Maha Rahman Maha Rahim. Nah, tertakluk di sana Maha Sabar Allah Subhanahu wa taala atas kelakuan kita hamba. Macam kelakuan kita hamba. Yang dengar cakap ada, yang tidak dengar cakap ada, yang macam-macam ada. Itu kan kelakuan hamba kan. Yang jadi guru pun pening dengan kelakuan kan. Itulah. Faham tak? Jadi Allah Maha Rahman, Allah Maha Rahim. Nah, jadi kelakuan Allah SWT, af'al Allah SWT itu antaranya sabar ke atas hamba. Sabar. Kalau kita manusia pun tidak mampu sabar, kan? Marah ya. Faham tak? Subhanallah. Okey, jadi apa? Jadi tetaplah dalam kesabaran. Jadi yang terbaik kepada kita adalah tetaplah dalam kesabaran. Perkataan tetap kemarin kita bilang apa? Ada orang ke? Ada penjelasan ke? Tiada. Okay. Jadi kita pakai perkataan tetap saja. Tetaplah dalam keadaan sabar. Nah, tetap itu artinya jangan kau tinggalkan, gitu kan? Kemarin kita tengok di dalam paragraf di atas itu, antaranya ialah jangan kau tinggalkan. Di mana kita belajar kemarin? Jangan kita tinggalkan sabar. Di mana? Ini bang, di muka surat 100. Di muka surat 100. Di mana? Dulu. Jangan kita tinggalkan sabar itu di mana? Baris ke perenggan 2 baris ke-4. Hai. Selanjutnya kamu diberi amaran jika membuangkan sabar. Ya kan? Tapi itu boleh suruh makin kan? Tidak. Tidak suruh makin. Ada kan? Nah, jadi tiap-tiap balik suruh itu ada sebab. Nah, sekarang kita rujuk semula. Jadi, kalau kamu orang ada makin, senang saja nampak. Kalau tiada makin, nah kamu orang buta-buta saja mau cari di mana. Kan? Syekh mursyid kita mengajar kita supaya jangan kita membuangkan sabar. Bahkan dia menceritakan implikasinya jika kita membuang sabar. Implikasinya apa? Belajar sudah kita kemarin. Implikasinya adalah agama tidak dapat tegak di dalam dirimu. Gitu kan?
Oi, dengarkah Walid cerita ni? Walid ajar sudah kah? Sekarang cerita. Jika kau membuang sabar, apa yang akan terjadi? Sejak Puan Sri tanya anak-anak ini, kau ni, dia bila anak-anak ini menjawab. Kita jawab di sana saja begini. Siapa aku mau tanya? Aku mau tanya Anjung, aku tidak dapat jawapan langsung. Aku tanya rantau tak? Kau merantau. Nah, jika kau buang sabar, apa implikasinya? Kau suara pun mau hilang sudah. Menjadi perempuan baru. Si rantau. Manjung juga tersebut. Masya Allah. Kuatkan suara kau. Kalau kita buang sifat sabar, sebenarnya kita buang sifat Tuhan. Oh, terus buang sifat Tuhan. Implikasinya apa? Implikasinya. Nah, kau buang sifat sabar itu. Diajar kemarin, apa implikasinya? Lagi, itu boleh sebut tadi. Lagi. Hilang fitrah kehambaan, okey? Lagi? Lagi, okey. Hilang fitrah kehambaan berarti rosak fitrah beragama, rosak fitrah bertuhan lagi. Selain daripada itu. Kau pusing-pusing di situ saja. Rambutnya akan bertemu saya di sana. Habis rambutnya sudah. Nah, lain dari itu apa? Ada satu clue Walid mau dengar ayat daripada kamu. Kamu lupa saja. Ada catatan kah? Tiada pencerahan kah? Okey, lain semua sempurna sudah. Ada satu kalimat saja. Satu ayat saja. Nah, kau sebut itu kata. Itu tidak termasuk, itu pencerahan luar itu. Nah, kamu orang mah, dia sebut sudah. Rantau sebut implikasi dari kita buang sifat sabar itu, agama tidak dapat ditegakkan dalam ini. Yang kedua bilangnya hilang fitrah kehambaan, rusak fitrah kehambaan, akhirnya rusak fitrah beragama, rusak fitrah bertuhan. Nah, itu yang kedua. Nah, satu lagi yang sangat penting, termasuk hal yang sangat penting. Apa? Atul. Apa? Hilang iman. Hilang sudah tahu itu. Dalam terkandung dalam hilang fitrah bertuhan hilang beriman, kan? Nah, itu terkandung di dalam itu. Faham tak? Nah, Farah Izzati, apa jawapanmu? Yang ketiga itu sangat penting itu. Kau tanya mamamu buat apa? Kau sendiri tiada jawapan kah? Atau kau masih berkhayal-khayal saja kah? Tiada jawapan? Masya Allah. Apa? Mau sholat istikharah? Nak cuba, cuba. Siapa mau cuba? Atul, kau mau cuba? Nah, coba. Tidak berdirinya. Kau mau cakap kasih betul-betul jelas, kau sendiri mau cakap takut-takut saja. Macam mana boleh mengesahkannya? Tidak berdirinya 8 sifat. Nah, itu tetap tertakluk dalam pencerahan kehambaan itu kan, fitrah kehambaan. Nah, bukan salah, bukan salah, itu pencerahannya. Nah, ada satu perkara yang kalau boleh sebut, oh, itu nanti bunyinya kamu orang. Itu yang boleh geram, ya. Itu terkait dengan
dengan pencerahan dia. Oleh kemarin boleh sebut 1, 2, 3, 1, 2, 3 berulang-ulang. Apa milih? Aku ini malam mau kasih kamu orang duit bagai. Oh. Nah, tidak betul aku potong duit kau, Bang. Kau mengarut saja, Pak. Itu dia yang rantau sebut sudah tadi itu. Dalam itu saja. Lainnya hubungan ada. Bangkit pun. Hilangnya kunci dalam hubungan. Salah. Bukan salah, tapi itu semua terangkul di dalam yang rantau sebut tadi. Hilang fitrah kehambaan. Itu semua terangkul dalam itu saja. Nah, sekarang aku sebut, Pak. Potong semua duit kamu orang, ha? Ada lagi. Nanti sekejap Anjung mau sebut juga. Kamu sebut apa? Aduh, kau ni kasih semangat sikit dong. Bagi Ijab pun dah jawab dah rasa-rasa tu tadi. Apa Sofia? Semua merepek-repeknya. Itu bukan fakta. Pencerahannya berbagai-bagai macam-macam pencerahan. Faktanya itu yang penting. Nah, oleh tulis bagai si kamu orang nampak. Kamu orang. Mama nak jawab ni. Kamu orang banyak makan belacan ke? Belacan? Mama nak jawab ni. Mama nanti aku kasih duit lain, Pak. Nah, tadi soalannya buang sabar itu tadi kan. Nah, yang pertama jawab sudah tadi apa? Hilang fitrah kehambaan. Bukan yang pertama sekali agama tidak tertegak. Agama tidak apa kita bahasa yang betul apa? Agama tidak dapat ditegakkan, begitu kan? Agama tidak dapat ditegakkan. Yang pertama, implikasi yang pertama. Yang kedua, hilang fitrah saja. Kan? Hilang fitrah. Hilang fitrah 1, 2, 3. Nah, di situ ada 3. Terangkul semua sekali, okey? Dan yang ketiga ini. Kamu orang ingat sikit kan duit dalam ini? Kita boleh trigger. Potong saja. Tidak. Kamu orang mau nangis. Biar. Apa maknanya? Syariat. Hilang syariat kata. Hilang syariat. Hilang apa? Syariat. Apa itu? Tidak pernah aku dengar itu. Syariat. Hilang syariat. Nah, terangkul sudah di situ. Kalau hilangnya syariat, terangkul di sini. Di sini kan fitrah kehambaan, di sini kan fitrah agama. Nah, terangkul di situ. Jelas tak? Nah, okey. Sabar itu kunci kepada semuanya. Kunci kepada sifat Yap. kehambaan. Okey. Kunci kepada ketaatan dan kunci kepada kebaikan orang lain. Ya. Jadi, Mama menjelaskan dasar. Kita tanya ini apa implikasi. Soalan kita ialah apa implikasi, bukan dasarnya. Kunci dan sebagainya itu adalah dasar. Okey. Nah, boleh sebut juga. Sebut ya. Jadi batal semua ya. Ini malam duit semua batal. Sebut. Semangat dia dapat duit. Dah bos saya dengan Cik Japak okey. Nah, sama ada kau mau pakai dua apa yang boleh tulis kemarin 2 kan? Yang maknanya sama saja. Kemarin boleh tulis di sini 2. 1, 2. Sama saja apa? Boleh pakai satu daripada keduanya ya.
tidak sempurna ubudiyah atau ya apa? Ada sebut tadi ni. Siapa yang sebut? Isi kata tadi tak ada hubungan. Tak ada hubungan di sini saja, terkait di sini saja. Tidak mencapai kesempurnaan ubudiyah bla bla bla. Potong bah. Banyak video. KRSP. Potong video ni. Potong semua bagi orang. Seorang pun tidak dapat jawab bah. Nah, tahukah tidak mencapai kesempurnaan ubudiyah. Nantinya penjelasan berikutnya nanti dalam cara berikutnya. Nah, di situ bah manusia berangan-angan saja. Kita akan bincang tentang itu. Jadi manusia kebanyakannya berangan-angan. Manusia kebanyakannya merasakan dia sudah bagus, padahal sebenarnya dia sedang berada di tepi jurang neraka. Nah, itu dalil. Paham tak? Jadi kita mau keluar daripada keadaan ini. Sebab itu, hal ini menjadi satu hal yang perlu diberi perhatian. Kasih tahu sudah. Jelas tak? Begitu. Jadi, besok malam kita enjoy Mustang King. Kami ikut. Hai? Kau mau ikut juga? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Mustang King 3 biji. Ya. Ya, saya Encik Daya dapat je. Oh, Mustang King. Jangan dia Leo. Bisa bincang Mustang King. Allah, Masya Allah. Okey, dapat sudah. Perhatikan, Bang. Tetaplah dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah. Berserta. Nah, kau tidak boleh sorang-sorang. Ya kan? Kau tidak boleh sorang-sorang. Sebab itu agama kita, spesifik agama kita sangat menuntut berjamaah. Nah itu istilahnya. Alaikum bil jamaah. Wa man syazza finnar. Nah, oleh baca sudah dari kan? Alaikum bil jamaah. Kamu, ke atas kamu adalah berjamaah. Wa man syazza, siapa memisahkan dirinya daripada jamaah, syazza finnar. Nah, hadis ini nanti ditakwilkan dengan berbagai-bagai takwil. Dalam hadis yang lain menyamai hadis yang kita sebutkan tadi sama juga. Kan? Sama juga bunyinya. Sesiapa yang waman syazza, sesiapa yang meninggalkan jamaah, ya kan? Maka dia seperti domba yang terpisah daripada kumpulannya. Hadis itu. Pernah dengar kan? Nanti kamu orang belajar. Nanti kamu orang akan jumpa hadis-hadis macam ini. Nah, domba bila terlepas, domba tahu domba? Ternakan, kambing dan sebagainya terlepas dari kumpulannya. Seekor-sekor, nah dia terdedah kepada harimau, dia terdedah kepada serigala, dia terdedah kepada pemangsa-pemangsanya. Faham tak? Nah, itu antara hadis sahih yang kita perlu faham. Dan sekaligus memberitahu kepada kita sifat agama kita antaranya adalah berjamaah, tidak bersifat individu. Sampai-sampai nantinya kau perlu menjaga hak-hak jamaah. Gitu kan? Kenapa? Nah, kau jadi istri, ada suami, ada anak. Jamaah sudah kan? Nah, di situ Bang. Kau individu, tidak ada siapa-siapa pun. Nah, siapa di sekitarmu? Jamaah sudah kan? Nah, kau tidak boleh duduk di hutan sorang-sorang. Macam Bakir tidak apa, bukan dia duduk dalam hutan, dia duduk dalam pondok. Kau jangan ingat itu hutan Bakir. Jadi hutan sebab kau tidak tebas. Kau pergi bersihkan pokok durian orang. Pokok durian kita kau tidak bersihkan. Aduh, Bakir, yang kau bersihkan durian orang, kau jatuh kau jangan ambil ya. Sudah ambil itu. Ambil sudah. Oh, perlu bayar harganya. Ya, tidak jadi itu. Elokkah? Tidak elok. Buahnya, ha? Tidak elok. Yang mana? Yang dekat mata tu. Yang itu. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Pak boleh perlu ambil gambar kat tuan dia, Pak puas guru. Sebab boleh mau pajak seperti tahun lepas, tapi tahun ni tuannya belum bagi jawapan. Oh, belum lagi. Bila dia bagi jawapan, okey, boleh bayar duit pajak, nah baru kita boleh ambil. Faham kan Bangkit? Tapi kau bersihkan sudah, Pak, berkilat saja di bawah. Masya Allah. Yang pokok kita kau biar-biar saja. Aduh. Oh, belum lagi. Jangan lagi. Okey. Nah, faham kan tadi? Berserta, itu bersama maksudnya kan? Berserta, selain daripada istilah berserta itu bersama kan? Nah, bersama itu adalah gambaran kepada sifat jama'i. Istilah Arabnya sifat jama'i. Jama'i itu sendiri gambaran kepada jamaah, gitu kan? Nah, kau mau melakukan kebaikan, kau jangan berseorangan, kau perlu secara jama'i. Nah, itu maksudnya. Termasuk di dalam kau mendidik dirimu sendiri dengan sifat sabar. Jelas tak? Nah, Lina mau didik dirinya dengan sifat sabar, mau bina sifat sabar dalam dirinya. Nah, kau tidak boleh sorang-sorang di dalam hutan. Faham tak? Kau perlu bersama jamaah. Jelas? Faham kan? Sama jamaah itu daripada sisimu sendiri, bersuamimu, anak. Ataupun jamaah itu persekitaranmu, orang-orang persekitaranmu. Faham tak? Melainkan persekitaranmu semua main nombor rekor, Pak. Kan? Nah, ketika itu kau mungkin akan mencari persekitaran yang lain, tapi sifatnya tetap sama, berjamaah. Nah, termasuk di dalam kita bilang apa? Pendidikan kesabaran. Kesabaran itu bagian daripada sifat rohaniah kan? Pendidikan rohaniah itu termasuk saja. Itu maksud berserta. Berserta dengan mereka. Nah, kemudian datang ayat perkataan mereka. Mereka itu bukan seorang kan? Dalam bahasa Arab, mereka jamak sudah. Bukan mufrad. Kalau orang putih, mereka itu plural, bukan singular. Okay? Betul kan, Mizi? Mana kau tahu betul? Belajar. Kau belajar sudah plural singular. Nanti kita ada kelas Pak. Pak Haji kita akan mengajar bahasa orang putih. Tapi Pak Haji dia garang belajar bahasa orang putih. Nak cakap orang putih betul. Tahu kan? Kita akan ada kelas. Nanti Pak Haji akan duduk di sini. Orang tahu dah disiplin. Ha? InsyaAllah. Tadi Pro Amek WhatsApp, Pro Amek. Tak kemudian bagi kat saya satu tempat, perlu. Dia kata boleh. Tapi Pro pernah mengajar. Tak apa, saya mengajar. Profesor pula mau duduk di sini. Dia pun mau mengajar bagi kamu orang. Profesor mengajar kamu orang, tahu tak? Nah, bukan walid lagi, Pak. Profesor. Walid mengajar biasa-biasa saja. Okey. Beserta dengan mereka, dan mereka juga untuk manusia kan? Betulkah? Betulkah? Mereka untuk manusia. Bolehkah mereka digunakan untuk kerbau? Ha? Mana tahu orang-orang di sebelah Tawau sudah bilang, mereka itu berada di sawah. Apa? Kerbau? Adakah? Ha? Adakah mungkin? Mungkin ada, mungkin tiada. Mungkin ada, mungkin tiada. Yang pastinya apa? Yang pastinya apa? Allah ada. Sekawan kerbau berada di dalam sawah. Mereka sedang bersukaria. Menurut mereka kan? Tidak kan? Nah, mereka itu digunakan untuk manusia. Jelas sudah. Jadi pernyataan itu setengah berserta dengan mereka, ai manusia, ai orang-orang. Betul kan? Berserta dengan mereka manusia, lebih tepat kita bilang orang-orang yang berbuat baik. Nah, kau campur, istilah lainnya, kau campur dengan orang-orang yang berbuat baik kepada orang lain bilangnya. Ini sama saja. Jamaah itu kita mau tegaskan di sana adalah jamaah. Jamaah itu adalah jamaah yang baik, yang berbuat baik, yang melakukan kebaikan.
Nah, itu yang bilang jamaah saleh, ai jamaah salihah. Jadi kau jangan campur. Nah, kau mau bina sifat sabar dalam diri. Dan kita penuh sedar bahawa sabar ini adalah kunci kepada semua keadaan yang kita bilang tadi. Nah, kau pergi campur dengan orang 6 ekor, kau pergi campur dengan tai, apa tai? Macam-macam tai kan? Tai apa? Tai ketong kan? Kau pergi campur dengan tai dada, kau pergi campur dengan tai judi, kau pergi campur dengan tai belaga ayam. Nah, macam mana kau akan dapat sifat-sifat yang kita bilangkan tadi? Faham tak? Nah, itu contoh. Jelas kan? Nah, sebab itu boleh tahan saja. Jangan kau pergi campur dengan orang itu, jangan campur orang ini, boleh tahan kamu orang. Jangan campur dengan orang suka main game. Nah, mesti main game saja petang tadi. Selama telefon kau tidak serah, kau akan main game terus. Betul kan? Kau mau menafikan tak? Tiada. Nah, saya tidak menafikan bilang. Nah, berarti kau main betul. Ya kan? Makin kau main game ke ini hari? Tiada apa? Semalam? Siang malam tiada main game? Ada satu kali. Kau zikir saja. Ada yang sikit? Sedikit. Ada juga. Ada sedikit. Boleh takut pertama kamu orang berdosa sebab walaupun ya Walid yang bayar bil air, bil api itu kan bayar. Nah, kamu orang pakai itu tidak menepati syariat, tidak menepati syariat tahu kan? Sebab Walid wakafkan, Pak. Nah, hartaku, duitku, apapun kuwakafkan padamu ya Allah. Nah, itu wakaf, itu niat Walid. Nah, kamu orang menggunakan dengan jalan yang tidak benar. Kau mesti cas telefon kau kan untuk main game kan? Nah, halal kah itu? Faham tak? Faham tak Mizi? Nah, Walid takut kau berada di atas haram. Ya, itu yang Walid bimbang. Ha? Maksiat apa? Hukumnya adalah haram. Keadaannya adalah maksiat. Implikasinya adalah dosa. Nah, itu ajaran sudah baku pada kamu orang. Jadi kau urip laju-laju saja mau condemn dia orang. Dia orang memang salah, Pak, tapi kamu orang pun salah juga. Kami mengaku. Ha? Kami mengaku. Mereka mengaku salah, Pak. Kamu orang mengaku kan? Apa salah dia? Jangan buat salah. Jangan. Itu kan. Faham tak? Harta wakaf ini walaupun dari Walid, Pak. Walid wakaf sudah berarti jadi hak Allah sudah. Dijaga buat hak Allah. Jangan kita buat salah. Faham tak? Nah, itu. Walid takut kamu orang nanti ilmu kemana, apa kemana, murka Allah Subhanahu Wa Taala lagi. Itu yang Walid takut. Kan? Faham tak? Ya. Mereka tu mesti Islam ke? Ha? Dalam ayat. Okey. Mereka ni mesti Islam ke? Mereka ini mesti Islam ke atas tajuk hubungan dengan Allah mesti Islam. Ya kan? Atas tajuk hubungan dengan Allah. Tetapi tidaklah benda ni rigid. Tidaklah dia rigid merujuk kepada makna kita tidak boleh mengambil imtisal daripada lain daripada orang Islam. Tidaklah maksud begitu. Boleh saja kita ambil imtisal daripada siapa-siapa pun kerana mereka adalah bahagian daripada alam. Ini kan? Tapi dalam konteks rohaniah, membina rohaniah, sifat yang kita sebutkan sabar tadi itu, maka tak dapat tidak jama'i yang kita maksudkan, mereka yang kita maksudkan, jamaah yang kita maksudkan adalah Islam. Orang yang baik, orang yang memahami prinsip-prinsip yang kita disebut. Paling tidak pun dia faham iman Islam ihsan. Nah, maksudnya begitu. Jangan sampai dia tak faham apa langsung. Yang haram itu judi, nombor ekor tu kan judi, tak sebut judi pun. Jadi yang judi payah. Kan? Ramai orang, tadi saya sembang dengan satu pegawai lah, dia pegawai lah, tapi dia intelijen ni. Kan, dia pernah buat siasatan kes judi. Tahukah siapa? Orang tidak tahu kan? Dia pernah buat siasatan kes judi. Sekarang dia intelijen, international intelligence. Kan? Sebelum dia join international intelligence, dia pernah menjadi pegawai JSJ, Jabatan Siasatan Jenayah, yang bahagiannya adalah judi haram.
Jadi dia pernah tangkap ramai orang Melayu kita, orang Islam kita yang tak tahu kata nombor ekor tu judi. Tahu tak? Dia tidak tahu nombor ekor tu judi. Berat. Jadi jenis macam ni, manusia macam ni, berarti dia tak ada langsung pengetahuan mungkin tentang iman, tentang Islam itu sendiri khususnya, tentang Islam. Jadi yang macam ni kalau kita bercampur dengan dia, seperti kita nak membina diri kita. Kita pergi bercampur dengan orang yang tak ada langsung, jadi kita tidak akan dapat reflect. Itu maksud Syekh Musannif kita. Ini persoalan, apakah khusus orang Islam saja? Ya, dalam hal-hal membina kerohanian. Adapun dalam hal-hal yang bersifat jasmania, itu terbuka. Tak ada hal. Kita boleh ambil intisar, boleh ambil contoh daripada barat. Nah, kebersihan, kita boleh ambil contoh daripada Denmark. Tahukah negara Denmark? Negara yang bersih di dunia. Orang putih bukan Islam. Sedangkan Islam yang mengajar kebersihan. Tapi Denmark yang melaksanakan. Masyarakat Denmark sampai-sampai kalau kau jalan-jalan kau buang pembalut coklat, dia akan panggil kau encik, ini adalah kesalahan. Daripada sekecil-kecil budak sampailah ke setua-tua orang yang masih hidup, nah dia akan kasih tahu ini adalah satu kesalahan. Tahu tak? Padahal Islam yang ngajar itu kan, an-nazifatu minal iman. Nah, itu hadisnya sahih. Kebersihan itu adalah bahagian daripada iman. Siapa yang mengajar? Islam. Denmark itu dia orang putih, mana dia tahu tentang itu? Tapi ternyata dia menjaga kebersihan sampai begitu. Faham tak? Nah, jadi kita boleh ambil contoh. Boleh buat contoh. Contohnya Denmark, tidak ada salah. Jelas? Okey. Ulangnya, tetaplah dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah berserta. Nah, ayat yang merujuk kepada jamaah tadi, berserta dengan mereka, ai orang-orang yang berbuat baik kepada orang lain. Nah, itu kesimpulannya, berbuat baik itu kita bilang soleh, solihah, ya kan? Nah, bersama dengan mereka. Jangan campur aduk orang yang membuat jahat pada orang, ya kan? Dan katanya, dan Allah menjanjikan ganjaran. Allah menjanjikan ganjaran kerana ini. Nah, ini itu isim isyarat. Mesti ada faktanya. Apa faktanya? Faktanya kau sabar, kau bertawakal, dan kau bercampur dengan orang-orang yang baik. Nah, itu fakta. 3 di situ kan? Pertama, kau sabar. Nah, kau bina kesabaran dalam diri. Kemudian kau bertawakal kepada Allah, artinya kau berhubungan dengan Allah, kan? Yang ketiga adalah kau bercampur dengan orang-orang yang baik. Nah, itu faktanya. Dan jika begitu, maka Allah menjanjikan ganjaran kerana ini. Allah menjanjikan ganjaran. Boleh. Macam contohnya, tetaplah dalam kesabaran dan bertawakal kepada Allah berserta dengan, macam kalau dalam keadaan kelompok yang penuh dengan maksiat. Berarti semua orang buat maksiat saja. Cuma kita mau sabar balik. Jadi contohnya kau berada di kampung, di satu kampung, kampung itu namanya kampung A, kampung B, kampung C, kira-kira. Nah, semua orang buat maksiat di dalam itu. Itu kan maksudmu? Kau perlu hijrah di sana. Ada tuntutan hijrah kan? Ada tuntutan hijrah kan? Nah, kalau semua orang buat maksiat, kalau kau mampu untuk mengislahkan mereka, memperbaiki mereka, nah silakan. Kalau kau tidak mampu, kau mau ajak baik saja, dia tangkap ayam. Kau mau buat baik saja, dia bakar rumahmu. Nah, ketika itu kau hijrah saja. Faham tak? Itu kaedah. Jadi mana ada begitu, Bapak? Okey. Kan? Mana ada, kalau kita ajak dia kepada baik, dia bakar rumah kita. Belum ada lagi. Mana tahu pergi pada Israel. Kita tidak tahu ke depan. Okey. Dan Allah menjanjikan ganjaran kerana ini. Faktanya kita sebut sudah. Ganjaran. Satu hal yang Walid mau tafsir pada malam ini, walaupun sebelumnya Walid tidak pernah sebut.
ganjaran dalam huraian para ulama kebanyakannya menyebut pahala, gitu kan? Ganjaran itu adalah pahala. Tetapi kalau kita baca syarah-syarah kepada kitab Futhul Ghaib ini, antaranya ialah Ibnu Taimiyah, yang kitab yang ada pada Walid itu, kan? Teks Futhul Ghaib syarahnya Ibnu Taimiyah. Nah, Ibnu Taimiyah mensyarahkan ganjaran di sini berupa rahmat yang berbagai. Itu kata. Ganjaran di situ berupa rahmat yang berbagai. Jadi dia mendatangkan syaratnya. Rahmat yang berbagai itu berupa kau sentiasa rasa membuat baik saja. Tidak ada rasa membuat tidak baik. Nah, itu berupa rahmat yang berbagai. Kan? Nah, kita berada di kalangan orang yang baik-baik. Kita sendiri rasa membuat baik saja. Nah, itu apa maksudnya? Itu termasuk ganjaran. Jelas kan? Bentuk ganjaran. Lagi apa? Banyak disebutkan. Dia datangkan banyak. Boleh disebut secara umum saja. Ini termasuk ganjarannya ialah bukan pahala saja. Pahala itu satu hal. Tetapi kau rasa mau buat baik. Kau rasa rasa menyayangi sesama manusia. Kau rasa sampai semua. Kau rasa menyayangi Nabi, kau rasa menyayangi agama, sampai kau rasa menyayangi Allah SWT dan sebagainya. Itu bentuk ganjaran. Nah, di sana memberikan maksud ganjaran itu bukan pahala saja. Bukan dalam bentuk pahala saja ganjarannya, tapi dalam bentuk kebaikan-kebaikan untukmu dalam kehidupan di dunia. Jelaskah? Nah, itu maksud. Jadi sebab itu, kalau kita campur dengan orang baik, nah ganjarannya kita pun akan jadi baik. Itu ganjaran. Tapi kalau kita campur dengan orang jahat, nah cenderung saja kita jadi jahat. Nabi mengajar kita tentang itu dalam majaz minyak wangi. Ingatkah hadis? Kau campur saja dengan orang yang menjual minyak wangi, nah kau akan berbau wangi walaupun kau tidak membelinya. Itu di antara hadis Nabi, majaz, kiasan, gitu kan? Kau jangan campur dengan orang yang masuk dalam tungtai. Kiasannya juga kan kita pun berkias. Artinya kau jangan campur dengan orang yang buat maksiat itu ini. Karena nantinya maksiat itu tempiasnya akan kena kepada. Kan? Jelas kan? Oke. Kemudian kata Syekh seperti firman-Nya, firman Allah. Dia mendatangkan terus firman Allah terkait dengan hal yang kita bincangkan. Pendek saja. Idhum 'alaiha qu'ud. Surah apa? Surah Tariq. Surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj. Idhum 'alaiha qu'ud. Maksudnya ketika mereka duduk di sekitarnya, dalam tafsiran duduk di sekitarnya di sisi orang-orang yang baik. Ketika mereka duduk di sekitarnya di sisi orang-orang yang baik, itu ikut tafsiran maudhu'nya, bukan lafaznya. Idhum 'alaiha, dan ketika mereka di dalamnya, 'alaiha di atasnya, di dalamnya, qu'udun duduk. Duduk di dalam mereka-mereka yang baik. Itu maksud ayat. Jelas kan? Kalau kita duduk di dalam mereka-mereka yang baik, kita akan dapat kebaikan. Kebaikan itu berupa ganjaran. Sungguh betul Pak. Boleh cerita sudah dengan kamu. Walid 4 tahun ke 5 tahun ke puasa saja masa Walid belajar dulu. Karena dulu di kalangan orang-orang yang baik, orang-orang yang puasa. Kan puasa yang mengutamakan puasa, yang mengutamakan zikir, yang mengutamakan tilawah Quran, yang mengutamakan salat, yang mengutamakan ilmu, mendengar hadis-hadis Nabi. Nah, akhirnya kita pun mendapat ganjaran dari situ. Paham tak? Terikut saja. Tak ada hal puasa bertahun-tahun. Pulang ke Malaysia ini mau puasa 3 hari berturut-turut pun susah saja. Betul tak? Ini boleh akui. Bukan tidak boleh Pak. Puasa juga sekerat hari. Mereka jadi alasan macam-macam, bertamu datanglah, itulah, inilah, hancur semua puasa. Ya kan? Nah, kita tidak mempunyai kekuatan. Kenapa? Karena kita tidak berada dalam satu jamaah yang sifatnya sama. Ya kan?
durian pula. Kalau boleh puasa, makin datang bawa durian. Mau puasa macam mana dia bawa durian? Puasa aku pun jadi rusak saja. Kenapa? Makan karang, aku makan karang, aku makan karang. Rusak saja puasa. Gitu kan? Itu contoh. Anda faham tak? Sebab itu penting. Yang kita sebutkan dari jamaah. Okey. Allah akan kasih kepada kamu kerana kebaikan ini. Datang lagi isim isyarah. Nah, kerana kebaikan ini Allah akan kasih kepada kamu. Apa kebaikannya? Kebaikan ini. Itu kebaikan yang kita sebutkan tadi. Sabar, tawakal, berhubungan dengan Allah. Kemudian kau bercampur dengan mereka yang berbuat baik. Nah itu, faktanya itu. Allah akan kasih kepada kamu. Jelaskan? Nah, 3 fakta itu, Pak. Kau bersabar, kau bina sabar dalam dirimu, yang merupakan kunci itu. Okey? Kemudian apa? Kemudian kau berhubungan dengan Allah, nah itu tawakal bilang tadi, kan? Kemudian kau bercampur dengan orang-orang yang baik, yang sentiasa mau melakukan kebaikan, nah itu. Jadi, jika itu kau lakukan, maka Allah akan kasih kepadamu. Dalam arti kata yang lain, itu bab pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan. Bukan senang kalau Allah mau kasih kepada hamba. Memang Allah Maha Pengasih, itu tidak dapat dinafikan. Di situ dalam keadaan-keadaan yang kita sebutkan, kan, mau menjadi kekasih Allah. Nah, sampai-sampai ada istilah itu kan, kekasih Allah. Itu tafsiran daripada qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Tafsiran dari sana. Kalau kau mengasihi Allah, berarti kau mau mengasihi Allah, mencintai Allah. Tak perlu ikut Nabi. Nescaya Allah akan menyintaimu. Dia bilang, kan? Jadi kalau sudah cinta menyinta, kadang-kadang kita sebut kasih mengasihi, begitu kan? Okey. Allah akan kasih kepada kamu kerana kebaikan ini. Artinya apa? Sabar, mengajar sabar, mendidik diri kita dengan sabar, menghubungkan diri kita dengan Allah, bercampur dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang salehah. Nah, itu sebahagian daripada pintu kasih Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah, itu maksudnya. Katanya seperti firman-Nya, dirujukan kita kepada firman Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu. Segeralah kamu mencari keampunan Allah. Itu maksud mudah. Dan bersegeralah kamu kepada ampunan dari Tuhanmu dan kepada syurga. Jadi bersegeralah kamu mencari keampunan Tuhanmu. Nah, kalau kau cari keampunan Tuhan, nah berarti dalam masa yang sama kau bersegera kepada syurga. Begitu maksud. Kan? Karena ampunan tempatnya, implikasinya syurga. Kemurkaan implikasinya neraka, azab sengsara. Begitu kan? Dan sifat syurga itu bilang di sini yang luasnya, sifat syurga ini sifat syurga ya. Yang luasnya seluas langit dan bumi. Itu kita belajar sudah dalam hadis tentang sifat surga daripada kitab yang kita tangguh-tangguh ini, Tambihul Ghafil. Ya kan? Baca sudah kan? Nah, berarti rujuk saja hadisnya tentang surga. Jangan sampai kita tidak ingat bahasa 2 hadis dan 2 maklumat penting tentang surga. Antaranya adalah luasnya seluas langit dan bumi. Banyak hadis tentang itu. Coba dulu. Okey? Yang disediakan di mana surga itu yang disediakan
untuk orang-orang yang bertakwa. Surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Nah, takwa itu kemarin dulu kita bincang sudah. Kita ulang-ulang bincang saja. Takwa ada 9 sifat. Dari 9 sifat itu, kepala kepada yang lainnya adalah sabar. Nah, kita bincang sudah. Walaupun susunannya taubat itu, tapi tetap kepalanya adalah sabar. Kuncinya adalah sabar. Kita bincang sudah kan? Nah. Allah, ya Allah. Oleh itu, nah ini conclusion, kesimpulan. Oleh itu kesabaran. Sabaran apa? Yang kita belajar, yang kita cakap, kita mau bina dalam diri kita, bentuk dalam diri kita itu. Kesabaran, oleh itu kesabaran adalah sumber semua kebaikan. Nah, makin perkataannya, ini penting. Kesabaran adalah sumber semua kebaikan. Nah, kau faham ayat itu? Kesabaran adalah sumber semua kebaikan. Nah, siapa yang paham ayat itu? Jadi kau paham tak? Nah, kebaikan itu apa? Kau suka saja, beritanya saja kau tengok sana, tengok orang itu, tengok orang ini, kenapa? Kau sendiri tidak yakin kan dengan jawaban kau? Itu boleh bilang jangan hisap rokok. Kau tidak mau dengar kau. Sakit gigi. Nah, sekarang gigi lega sudah kan? Nah, kau jangan hisap rokok. Sekejap, ini selesaikan dulu. Sesuatu yang soalannya apa? Soalannya kebaikan itu apa? Itu kan? Sesuatu yang berhubungan dengan Allah. Okey, boleh pakai betul. Nah, makil apa kamu kata? Sama saja. Sama saja. Okey. Tadi soalan itu tidak sabit dengan duit lagi, Pak. Duit ini potong sudah. Okey, katanya sumber kesabaran itu adalah sumber semua kebaikan. Nah, Walid mau kasih tahu yang dimaksudkan kebaikan itu secara umumnya adalah iman, Islam dan ihsan. Luar daripada prinsip iman, Islam dan ihsan, maka tidak dinamakan kebaikan, sekalipun kau baik. Jelas kan? Ini dalam konteks kerohanian yang sedang kita bincang. Nah, ramai orang yang imannya tidak peduli apa, Islamnya pun dia tidak peduli apa, ihsannya pun dia tidak peduli apa. Tapi dia sangat bagus, Pak. Dengar orang susah di sana, dia buat cari-cari dana kasih orang. Sangat bagus. Nah, paham kau ini cerita? Dengar kan? Nah, jadi kau mau letakkan kebaikan itu di mana pada orang itu? Paham? Sebab itu dalam agama kita, jenayah yang paling besar adalah mengingkari hukum wajibnya salat. Itu jenayah yang paling besar. Ada hukum hudud bagi sana. Paham kan? Jadi ini berarti kalau mengingkari hukum wajib salat itu satu jenayah yang besar. Nah, tidak salat itu sebahagian daripada bentuk jenayahnya dalam Islam. Paham tak? Kalau kau salat, kau semakin menjaga salat, nah sekalipun kau melakukan kesalahan-kesalahan, Allah Subhanahu wa taala akan membebaskanmu daripada kesalahan-kesalahan disebabkan salat. Jelas? Nah, dalilnya apa? Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Itu dalilnya. Sesungguhnya salat itu akan mencegahmu daripada hal-hal yang keji, fahsya wal munkar, dan jahat. Jelas kan? Nah, paham tak? Kesabaran adalah sumber semua kebaikan dan keselamatan, bahkan sumber keselamatan juga.
dalam dunia ini, dan di akhirat. Nah, titik pada sini. Titik supaya ayat-ayatnya tidak canggung. Oleh itu kesabaran adalah sumber semua kebaikan, sumber air punca kepada semua kebaikan. Nah, punca kepada iman, punca kepada Islam, punca kepada ihsan. Punca kepada iman dan sifat-sifatnya, punca kepada Islam dan sifat-sifatnya, punca kepada ihsan dan sifat-sifatnya, gitu kan? Nah, sabar itu punca. Begitu juga punca kepada keselamatan dalam dunia. Ambil itu dulu, kasih paham. Keselamatan dalam dunia, hidup. Jadi kalau kau sabar, nah kau selamat pada dalam hidup ini. Itu bermaksud. Ini tidak sabar. Orang kabut saja mau keluar. Orang bilang jangan keluar, PKP. Mau keluar juga. Sangkut sudah. Ini macam sangkut. Kan? Selain daripada keselamatan dalam dunia ini dan di akhirat, begitu juga keselamatan di akhirat. Masya Allah, hari yang tidak ada manfaat segala anak pinakmu, harta bendamu, atau apapun yang kau miliki di dunia ini tidak ada manfaat, melainkan semua itu kau serahkan kepada Allah, kembalikan kepada Allah, berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas kan? Buang satu dan, melalui ini, dan itu buang, hazafkan, kerana dalam teks Arabnya tidak ada dan. Titik di akhirat, kemudian melalui ini, ada faktanya. Isim isyarah datang sudah. Ini, ada faktanya. Apa faktanya? Kesabaran. Itu faktanya, kan? Kesabaran itu. Dan melalui ini, kesabaran, si mukmin meningkat naik ke taraf. Melalui kesabaran ini, si mukmin meningkat naik ke taraf. Nah, oleh ajar sudah. Taraf itu bila diistilahkan kepada kedudukan rohaniah bilang maqamat. Gitu kan? Nah, taraf itu bila kita kaitkan, rujukkan kepada rujukan kepada keadaan. Nah, bilang keadaan jasmania, bilang hal jasmania. Bila kita rujukkan kepada keadaan rohania, bilang hal rohania. Gitu kan? Bila kita rujukkan kepada perkembangan rohaniah kita, bilang maqamat atau maqam. Itu istilahnya. Jelas sudah? Ha? Belajar sudah semua orang itu. Okey. Itu ke taraf. Dan melalui ini, faktanya sabar, si mukmin meningkat naik ke taraf keadaan yang berserah dengan sukarela kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, musannif kita, mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala yang menggunakan istilah sifat. Dia menggunakan istilah sifat. Bilangnya keadaan yang berserah dengan sukarela kepada Allah. Makin kan itu. Nah, sekarang apa maksud keadaan, apa maksud taraf atau makam? Taraf kita sebut tadi makam. Keadaan yang berserah dengan sukarela kepada Allah. Apa maksudnya itu? Nah, maksudnya adalah makam redha kepada Allah, makam mereka redha kepada Allah, Allah redha kepada mereka. Nah, itu. Dalam definisinya kalau kita bincangkan, nah itu kan, taraf artinya makam, keadaan artinya hal, kan itu semua berkait kan. Mereka ajar sudah kamu orang, makam itu berkait dengan hal rohania dan berkait dengan hal jasmania. Ingatkah? Kalau takut kamu orang tidak ingat, mau terus nanti. Ingatkah tiada? Betul tak? Ini makam tawabin. Makam tawabin. Hal rohaninya
rohaninya. Apa sebut apa tadi? Nah, makam hal jasmaninya. Nah, itu ajar sudah kan? Nah, siapa yang belum belajar? Siapa yang berani menyatakan dia belum belajar? Ada yang berani tak? Semua tidak berani. Belajar sudah rantau? Kau ingatkah? Nah, sekarang rantau kau kasih tahu hal rohaniyahnya, bukan? Makamnya adalah muhafizin. Kemungkinan hal rohaniyahnya. Rohaniyahnya, hal rohaniyah. Kau belum dapat bezakan hal rohaniyah dengan hal jasmani. Nah, muhafizin itu makamnya. Jadi muhafizin itu makamnya, yang menegak itu makamnya. Nah, hal rohaniyahnya dulu. Apa yang kemungkinan terkait dengan makam muhafizin? Jelas, sebab ke depan kita mau bincang lagi banyak terkait. Apa? Syukur. Betul kan? Bilang kemungkinan. Apa kemungkinan hal rohaniyahnya pada orang yang muhafizin? Nah, betul bah. Hal kemungkinannya dia tawabin, dia syukur, dia orang yang taubat, dia orang yang syukur, dia orang yang sabar, dia orang yang zuhud. Jadi itu kemungkinannya. Jelas kan? Nah, sekarang apa hal rohani jasmaniahnya? Nah, itu halnya. Boleh paham tak? Jadi ada kaitan semua itu. Turun makamnya di sini, datang ke mahal rohaniahnya, turun ke hal jasmaniahnya. Paham tak? Nah, itu yang kamu orang kena ingat. Boleh 30 tahun dulu boleh belajar, ingat lagi sampai sekarang. Nah, kamu orang belajar 3 hari, 4 hari kemarin dulu saja kan lupa sudah. Sila, ingat kan lupa? Ingat. Jadi jaga, jangan makan ikan yang kepalanya besar-besar itu. Yang kepala besar dari kami. Melalui ini sabar, si mukmin meningkat naik. Berarti sabar itu menyebabkan si mukmin meningkat naik. Ya, betul kan? Jadi dari satu makam ke satu makam yang lain, kau mau naik, kesabaran itu penting buat kuncinya. Sabar saja melakukan taat. Sabar saja meninggalkan maksiat. Walaupun maksiat itu menarik-narik saja, kacau-kacau kita saja, main game, kau tinggalkan juga misalnya. Kan? Sabar saja, Allahu Akbar, salat 2 rakaat malam hari. Kan? Rasa mau main game, ambil wuduk, salat Allah Akbar 2 rakaat juga. Sabar saja kau taat. Meningkat makam, naik dan naik dan naik. Dan boleh mencecah kepada berserah dengan sukarela kepada Allah. Nah, makam berserah dengan sukarela kepada Allah itu sifat. Itu sifat makam. Berserah dengan sukarela itu makamnya atau sifatnya adalah muqarrabin. Makamnya adalah muqarrabin. Sifatnya berserah dengan sukarela kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham enggak? Muqarrabin itu makam. Okey. Dan menyesuaikan dirinya dengan lakuan Allah, dan dia menjadi sesuai. Dan dia mungkin kita mudah-mudahan menjadi sesuai dengan lakuan Allah. Apa maksud menjadi sesuai? Nah, maksudnya kita boleh terima dengan baik. Sama ada yang namanya manfaat ataupun yang namanya mudarat. Kita boleh terima dengan baik. Sakit pun kita boleh terima dengan baik. Alhamdulillah. Kan? Susah pun kita boleh terima dengan baik. Senang apalagi kita akan lebih-lebih mensyukuri Allah Subhanahu wa taala. Gitu bahkan sesuai dengan af'al Allah. Sesuai dengan lakuan Allah. Nah, sesuai itu maksudnya ngam. Jelas kan? Sesuai itu maksudnya ngam.
Kau ngam dengan lakuan Allah. Apa lakuan Allah? Sesuatu yang berlaku kepadamu setiap masa, setiap keadaan, setiap hari, setiap tahun dan sebagainya. Kau ngam saja. Jelas tak? Ngam artinya kau tidak timbul rasa tidak puas hatimu. Jelas? Itu sebutnya. Nah, itu sesuai. Dan kemudian itu berarti selepas daripada itu. Nah, selepas daripada kau ngam dengan Allah, selepas daripada kau muqarrabin, kau sampai di maqam muqarrabin. Nah, dalam sifatnya ialah kau berserah diri kepada Allah secara sukarela, tidak lagi rasa terpaksa dan sebagainya, kan? Dan kau pun sesuai dengan Allah SWT, ngam sudah dengan lakuan Allah, dan kemudian itu mencapai keadaan tenggelam. Kemudian itu kau mencapai keadaan tenggelam atau fana. Tenggelam atau fana. Jadi tenggelam atau diataukan dengan fana. Jadi tenggelam itu tidak perlu diurai kalau sudah kita paham perkataan fana. Nah, kan? Fana pun tidak perlu diurai kalau kita paham perkataan tenggelam. Nah, hakikatnya tenggelam itu gambaran. Kan? Gambaran kepada satu keadaan kita sudah bersedia menyerahkan apapun kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu gambaran. Dan sama saja maknanya dengan fana. Fana itu pun maknanya kita sudah bersedia menyerahkan diri kita atau apapun yang kita miliki kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebenar-benar pemilik ke atas apa yang kita miliki. Faham tak? Nah, gitu. Jadi katanya, dan kemudian itu mencapai keadaan tenggelam atau fana dalam lakuan Allah. Dan ini adalah peringkat atau keadaan. Dan ini kita sebutkan tadi, apa? Fana, tenggelam atau fana. Dan ini tenggelam atau fana adalah peringkat tahap. Peringkat tahap atau keadaan. Nah, peringkat itu tahap, taraf sama saja. Maqam dia bilang. Kan? Atau keadaan hal. Sebab itu boleh disebut sudah kamu orang yang mana jadikan itu, yang boleh jadikan dia sebagai dasar, maka ingat betul-betul dan faham betul-betul. Nah, datang saja keadaan. Istilah yang kita guna di sana apa? Hal. Itu kan? Nah, datang perkataannya peringkat. Istilah yang kita gunakan di sana apa? Maqam. Jadi nampak saja. Jadi katanya, dan ini adalah peringkat maqam atau keadaan hal badaliyat ataupun abdal. Perkataan singularnya, perkataan mufradnya, tunggalnya adalah badal. Kemudian disebut wali abdal dan sebagainya. Itu kan? Abdal, badal abdal. Ataupun ghaibat. Kan? Badaliyat abdal ataupun ghaibat. Nah, apa ghaibat di situ? Ghaibat itu apa? Apa itu dia? Tanya apa perkataan tak nak? Tutup. Kutub. Nah, ghaibat bukan kutub di sini. Ghaibat di sini maksudnya yang atas daripada badan. Kalau badan itu yang pertama, yang kedua autad, yang ketiga kutub. Itu maksudnya kan? Yang atas, di atas. Ghaibat itu gambaran perkataannya, maksud perkataannya adalah ghaib. Itu ghaibat kan? Tapi maksud yang tersiratnya adalah yang di atas daripada badal. Jadi permulaannya adalah badal, kemudian naik badal kan? Jelaskah? Jadi semua orang perlu sampai pada mana-mana satu peringkat. Paling tidak kan? Bukan mesti ya, bukan mesti. Tetapi kita bercakap tentang hubungan yang baik dengan Allah SWT atau sempurna hubungan dengan Allah SWT, maka orang-orang yang sempurna itu pasti berada di posisi yang kita bilang itu tadi. Sama ada dia badaliyat atau dia autad, nah atau dia kutub.
Yang kemudian istilah itu terkait dengan para waliullah. Sampai-sampai kita bilang, oh itu waliullah, kita siapa? Padahal Allah memberi ruang kepada kita untuk mencapai semua itu. Jelaskan. Oleh itu katanya, ini termasuk conclusion, kesimpulan tadi. Oleh itu, hai sekalian anak, boleh tambahkan hai sekalian anak. Oleh itu, bersungguh-sungguhlah. Bersungguh-sungguhlah. Ai Allah yang mengajak ini kan, walladzina jahadu, mereka-mereka yang bersungguh-sungguh mau kepada Allah. Nah, bersungguh-sungguh mencapai peringkat ini. Bersungguh-sungguhlah mencapai peringkat ini. Maksudnya apa? Nah, wahai murid, wahai anak, wahai sekalian, bersungguh-sungguhlah kita capai peringkat ini. Apa peringkatnya? Yang kita bilang tadi, badaliyat. Nah, itu paling rendah. Apa badaliyat? Orang yang sudah bersedia menukarkan apapun miliknya kepada pemilik sebenarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelaskan? Nah, dia bersedia apa? Menukarkan apapun miliknya kepada pemilik sebenarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu termasuk dirinya sendiri. Jelaskan? Paham tak? Nah, hal itu Allah sebut dalam Quran. Dalam Quran di mana? Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum ila akhir ayat. Di sana Allah sebutkan. Nah, itu pulangkan balik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang dia miliki, pulangkan kepada pemilik sebenarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta, nah dia sanggup saja pulangkan balik kepada pemilik sebenarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan nama infak, dengan nama sedekah, dengan nama yang berbagai-bagai, gitu kan? Nah, apa saja yang dia miliki, termasuk dirinya sendiri. Sebab itu Allah bilang, hal adulukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minu billah wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Nah, kau serahkan hartamu kepada Allah, amwalikum wa anfusikum, dan dirimu sendiri. Nah, jiwamu, diri kita sendiri terserah pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Oleh itu bersungguh-sungguhlah mencapai peringkat ini. Sungguh-sungguh. Kalau kamu orang tanya oleh tidak sungguh-sungguh, tak sungguh-sungguh. Oleh tidak peduli apa kamu mau jadi. Depan itu hal Allah. Nah, oleh serah dah segala-galanya. Termasuk diri wali mau mengajar kamu orang. Kenapa wali tidak boleh cari duit cara lain? Kenapa wali mau duduk sini mengajar kamu orang yang tidak dapat duit? Kamu orang yang dia boleh dapat duit kan mengajar kamu orang. Kena kasih kamu orang duit lagi ada apa? Ada duit tidak mau kasih kamu orang. Tahu tak? Nah, wali tidak mengambil duit satu sen pun daripada kamu orang. Faham tak? Nah, kerana Allah SWT. Wali serah kepada Allah saja. Apa yang wali ada pun wali serah kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Allah kira di hari akhirat kan, sebagai penyelamat dan mendapat syafaat baginda Nabi SAW. Faham tak? Okey. Oleh itu bersungguh-sungguhlah mencapai peringkat ini. Nah, wali bersungguh-sungguh sudah. Kamu orang terserah. Mau bersungguhkah, tidak mau bersungguhkah, itu terserah saja. Tapi wali tetap ajak kamu orang. Secara ilmunya, kita bersungguh-sungguh. Ya kan? Supaya kamu tidak terhina di dalam dunia ini. Supaya kita berada di dalam dunia ini, kita tidak terhina. Bahkan kadang-kadang kita tidak sadar sebenarnya kita terhina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa terhina? Kita menjadi hamba benda, kita menjadi hamba keadaan, kita menjadi hamba peraturan, kita menjadi hamba kepada sekalian makhluk. Nah, tidak seperti kita menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Mau solat 2 rakaat saja kita berkira-kira. Sedangkan kita menjadi hamba kepada hal-hal yang lain, macam-macam hal lagi. Jelaskan? Supaya kamu tidak terhina di dalam dunia ini.
Allah, ya Allah. Dan di akhirat kelak, begitu juga kamu tidak terhina di hari akhirat kelak. Dan supaya kamu tidak kehilangan, nah itu yang paling besar, itu yang paling besar, supaya kamu tidak kehilangan kebaikan di dunia dan di akhirat. Sebab apa? Sebab ada orang yang bangkit di depan Allah zero, apapun tidak ada. Jelaskah? Ada orang, Allah yang sebutnya di dalam Quran sebagai peringatan kepada kita. Ada orang yang bangkit di depan Allah di akhirat zero. Faqadimna ala ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Nah, di dunia banyak saja, bagus saja dia semua. Tapi bila bangun depan Allah SWT zero, apapun tidak ada. Yang jadi amalan yang banyak di dunia itu macam debu yang berterbangan saja. Nah, ada sebabnya, itu kan? Yang nanti kita bincang panjang, ada sebabnya. Dan salah satu sebabnya terkait dengan kehilangan kebaikan. Nah, kita baca sudah hadis ya. Di mana ya kita baca hadis? Di sini. Tandul ghafil. Kan? Kebaikan kita diambil oleh orang lain. Betul kan? Sampai-sampai habis sudah kebaikan kita diambil oleh orang lain. Habis sudah kebaikan itu. Nah, kemudian mau buat apa lagi? Nah, kejahatan orang ditampungkan kepada kita. Masya Allah. Jadi hadis sudah kita dengar, Al-Quran sudah kita dengar tentang kehilangan kebaikan. Paham tak? Nah, jangan sampai begitu. Jelas sekali nak. Kita mau terus baik dari sekarang sampai mati. Terus berada dalam kebaikan dari sekarang sampai mati. Jangan sekarang kamu orang baik, bah, Masya Allah. Pulang-pulang sabar, nanti kamu orang pun mula jadi artis semua. Nah, hilang sudah kebaikan-kebaikan. Paham tak? Jadi peringatkan saja. Kalau kamu mau jadi artis, mana boleh tahu, bah. Sekarang pun duduk dalam bilik air nyanyi saja. Sebentuk cincin. Dengar, bah. Tahu, bah, siapa yang suka nyanyi-nyanyi? Mau berak pun nyanyi, kah? Kita dengar kan misi kan? Nah, kita duduk di tepi jamban itu kan? Nah, kita buat kerja di atas atap, kita tidak dengar, kami dengar semuanya, Pak. Kau batuk pun kami dengar. Jadi berhati-hati lain kali ya. Oke. Dan kenikmatan ini selanjutnya supaya kamu tidak kehilangan kebaikan di dunia dan di akhirat. Dan kenikmatan ini, nah ada faktanya di situ sebab datang dengan isim isyarah. Apa kenikmatan ini? Nah, yang kita sebutkan tadi, hubungan dengan Allah secara ilmunya, yaitu kau tenggelam fana dalam lakuan Allah, ataupun kau apa tadi, berserah diri dengan sukarela kepada itu, semuanya nikmat. Nah, kita berada dalam keadaan majlis ilmu ini satu nikmat. Betapa ramai lagi yang tidak tahu apa, tidak dengar apa. Jangan ini kehilangan daripada kita. Faham tak? Nah, kita berada dalam kebaikan-kebaikan walaupun kita tidak dapat melakukan ketaatan yang banyak, syariat yang banyak misalnya. Tapi kita tetap berada di dalam kebaikan. Nah, ini satu nikmat. Bayangkan jika Allah campakkan kita ke dalam gangster-gangster yang mafia-mafia itu, Pak. Yang kerjanya jual dadah saja misalnya. Nah, macam mana? Faham tak? Allah boleh campak kita di mana-mana saja. Betul kan? Nah, Allah tetap campak kita di dalam majlis ilmu, bukan pasar malam. Bukan di sana, bukan di situ, bukan di sini. Jelas kan? Nah, ini nikmat. Selain daripada nikmat-nikmat yang kita nikmati pada diri kita sendiri. Nah, jangan sampai Allah hilangkan. Paham tak? Nah, mudah-mudahan Allah melimpahkan barakah kepada kita dengan pengajaran yang diberikan oleh Syekh Mursyid kita dari syarahan yang ke-31 ini. Dan mudah-mudahan menjadi pengajaran yang sangat besar kepada kita. Pentingnya sifat rohaniah yang namanya takwa bermula dengan taubat, tapi yang namanya membina jiwa kita bermula dengan sabar. Mudah-mudahan sampai di situ Allah alam bisawab. Oke. Ini sudah. Jangan tanya bagaimana. Ada mau tanya tak? Tamu malam itu. Lewat sudah. Pernah sih juga. Jadi tak balik, ha? Ada yang mau kah? Aku taruh buket ni. Ada yang mau kah?
Kamu buat apa dengan duit? Makil, kamu buat apa dengan duit? Beli telefon lain kah? Kediri. Simpan baik ini duit, beli kitab, okey? Benar baik-baik ya, ada kitab yang kita akan masuk lagi. Jadi simpan untuk beli kitab. Saya call balik sekali lagi, saya dah mengajar. Bangga. Pak, ini nama-nama ini berdasarkan kepada tung lah. Kita gagau tung masuk dalam tung, keluar nama ini. Yang tiada nama jangan kecil hati, okey? Akan ada kontes lagi lepas ini. Jadi yang namanya Arif tidak ada batal sudah. Yang namanya Acik, ambil. Gambar ni, kena gambar. Ha? Gambar. Ya, buat dunia saja kau. Yang ini yang namanya Daniel. Orang dapat sudah, Mak. Jangan dapat sudah banyak-banyak. Dapat sudah, Pak. Tahu, Pak. Aku yang kasih itu. Yang ini namanya Joel. Kau ada juga nama kau, Pak. Oh. Yang ini namanya